Có mày xí tao vô. Lúc cả thì nó Kalau bayi tahun ini, tahun macam aja, masih banyak lagi. Kalau di bang kasih sekolah kerja sekarang. Bang ya. Ang tahu mana ini? Kita kena pasung ni kau. Bata maya ko diba? Bolo ni blok tantan liwo, bising blok lah. Blok khai di wan sigra. Ini phongni attawa phai busai phai. Ang je basamani 9 halal ashram bari constituency ni yango hal hal saito ani 8টা BC tongo 8টা BC wo jotto jaga no ang tini thangai bere Naikha je jaga Nokbar kha aro thangka tausu jotoi je 8টা BC ni bisingo je Nokbar jak ang je visit khlaimini tabuk 27 nok nukhong ang visit khlaikya belai khai baksani Nokpra uri uitlang thangka baksani thunan jaga kunphan kurikya baksani kotha ko agoi thangka baksani bufang klai phaikya amo haikai tabuk so 27 nukhong nok nukhong baijak am hai porno nukoi to belai khairoka ang ani edisini habone hoti antrop thekno ang je momani abo ang khlaino tongo aboni karibo sini komol pres jemba bang box lagya bobo dotro bisi tongo te plus tosila rong rojak mono ngo khanan bagai verification khanan bagai kai ang je nok baijak rongno ang abon boinan musungo sungbo je mansak sung khlainai haibor norok kisa khalogai mana singnai je ekdom baisuk thanga tonon jagri kha singborng no hangai tabo camp samui school loga mani toni jo dei tirubam sorobo kaisa camp tongo tabo opos ko sopa kya abong anu klo nu khana pura pon kori kha bong nukung mo bor motlangoi tabuk sungteisa bongno ba khana camp samui nai kha khayo sini tipra government te MDC government miliwoi singborng no kaham khaina naikene khayoi je nok bajar no bong nok tangri ব্যবস্থা te bongni je mal mata rok ba bongni mani hune je phanisa je bongni damage mani aburongni bo जों compensation dimane nunai kha khayo te ang bisas tongo je ang te MDC government hoite ang subanai no state government hoite bo subao nunai ang kha khayo on bagai especially ang SDM me kok salane kok sawoi kaham kai verification khlaioi bongno dakti no bongni mo